Welcome back kuri ya channel yawe imwe gufasha kwiga amasomo atandukanye ajyanye na editing. Uyu munsi ngiye kwigisha uburyo wafata agafoto kawe ukakeditinga kagasa neza. Urabona iyi foto ya Muyango tugiye kueditinga ku buryo bwiza bugezweho, nyine ku buryo ubona busa neza cyane, nyine ku buryo ubona nyine bwiza iyi foto yacu ku buryo iri buze imeze neza. Ngo none dutangire, ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora mbere yuko dutangira, banza ukande subscribe ndetse nurangiza ukande na like, unyandikire muri comment ikindi kintu ubona indi video ubona naza kwigisha ubutaha yagufasha. Rero ngo dutangire nkwereke uburyo izi foto bazeditingamo. Sasa rero mbere na mbere ikintu ukora iyo ugiye kweditinga ifoto yawe, hano ikintu uhita ukora, urabona ifoto yawe ukiyifungura gutya, urahita uza hano hejuru, hano handitse filter ahangaha, ukandeho gutya. Nurangiza ikintu ukora, urahita uza hano handitse ngo camera raw filter ahangaha, hano handitse camera raw filter. Ushobora gukoresha shortcut ya Ctrl Shift A, byose ni kimwe utiriwe unyura muri ino nzira, ariko urahita ukanda hano handitse camera raw filter ukandeho gutya. Urategerezamo ifunguke biterwa n'uburyo imashini yawe yihuta. Kwibutsa subscribe ube wayikanze kuko subscribe ni ingenzi. Urabona ni gutya ifunguka, urahita wegezayo hano gutya kugira ngo urahita hano handitse basic ahangaha uyifungure gutya. Urabona hano handitse basic, ushobora gusanga hafunze, ikintu ukora urahita ukanda kuri kano kantu uyifungure gutya. Urabona ifoto yacu ni iyi ngiyi tugiye kweditinga. Reba hano rero ikintu banza hano urahita uza hano muri exposure ahangaha wongeremo gake gutya. Urabona ukuntu kabaye nka gake gutya, ukuntu kari kuba nka gakeyemo gake mu isura, nyine akamuri kakiyongeramo. Nongeze tuzano handitse contrast, urabona gutya uyimazemo, reba ukuntu bita bimera, urahita uza contrast gutya uyongeremo gake gutya, hano ni sawa. Nongeze uhita hano highlight akamuri ukongeremo gakeya gutya, ntushyiremo ikimuri cyinshi gutya, akamuri hano gutya, hano ni sawa. Shadows hano bino bicucu, zino shadows tuza gutya ugabanyeho shadows gake gutya, hano gutya ni sawa. Rino ino black ni gutya, ino misasi urabona ko harimo akantu kakabara k'umukara, ino black nayo tuza tuyikoreho gutya gutya. Nizere kuri kubirebe iyi black gutya iri guhita imera. None white kubera ko yambaye agapira k'umweru, tuza nayo tuyongeremo gake gutya. White ahangaha gutya ni sawa, iyi foto yacu irasa neza, ariko white ibayemo nyinshi mo gake. White reka tuyigire gutya. Hano reba texture nayo urahita uzikoreho gutya. Urabona gutya uyimazemo gutya biba bibi gutya, uyimazemo ni nka portrait kandi ntabwo ariyo dushaka. Texture katuyirekere hano. None iyo urangije rero hano uhita uza kuri basic ukayifunga. Hano reba ikintu uhita ukurikizaho sasa rero, hano uhita uza hano handitse color mixture, hano gutya, hano handitse color mixture. Rebe hano ikintu rero tugiye gukora, hano no tugiye kubalancingira ano mabara yose arimo hano. No aya mabara yose arimo hano, reba ikintu hano tugiye gukora. Urabona ahangaha tugiye guhera kuri no bara ry'icyatsi kibisi. Urabona ibara ry'icyatsi kibisi ko yabino byatsi bisi icyatsi, turabanza iri bara risa nkaho ari agahondo katerurutse, kano gahonda kano akangaka. Ni turangiza tuza hano tukongere gutya. Nizere kuri kureba ukuntu ibyatsi biri guhita biba, nizere kuri kubibona ukuntu ibyatsi biri kuba. Nurangiza hano nituyongere cyane, tuyirekere ahangaha. Nurangiza uhita no ku cyatsi kibisi cya nyacyo, ku cyatsi hano. None iyo umaze kukagira gutya uhita uza ukongera saturation gutya. Hano duhita tujya hano ku cyatsi cya nyacyo nyine, kujya no bibi cyatsi kibisi cyerurutse. Nurangiza hano uhita uza naho uyongera. Urabona icyatsi ukuntu kibaye, urabona ukuntu icyatsi kibisi kiri kuba. Nurangiza uhita uza wongere saturation gutya. Urabona uburyo biri kuba neza. None aka kabara ka Bruciel ni ibi bicu ni ipantaro yambaye, urahita uza hano kuri Bruciel, ino Bruciel iyi ngiyi uyongeremo gake. Urabona ko igicu kiri kuba ni n'aka gapantaro yambaye gutya. Nizere kuri kubireba.
Noneho niturangiza ahasigaye rero uhita uza saturation uyongere gutya urabona ukuntu ibicu byiwe biri guhita bimera. Noneho duhita tuza ku bururu. Nurangiza rero hano ku bururu ikintu hano uhita ukurikizaho hano ikintu uhita uza hano ku bururu uragarura hano ku bururu uragarura hano. Urebe ukuntu ipantaro yiwe yabaye, ushatse ushobora kugira gutya ariko gutya ni bibi. Gerageza use nk'uza hano kurya ipantaro isa nk'iba blue mo gake gutya. Urabona ukuntu ipantaro yiwe yabaye n'igicu ukuntu byabaye. No saturation uyongere gutya. Urabona ukuntu agapantaro ke kabaye ubururu gusa neza n'igicu, urabona kirasa neza cyane. Noneho ikintu uhita ukora tuza hano muri color mixing, kumixing amabara gutya. Hano uhita uzamo gake gutya. Hano ahangaha ni sawa, hano ni sawa gutya biba bimeze neza. Noneho urangiza uhita uza hano handitse balance. Urabona gutya ifoto yiwe irimo iramera neza. Noneho zino shadows tuzigabanyemo gutya niturangiza hano yakakabara gutya. Urabona gutya ifoto yiwe yabaye nziza cyane ni gutya. Noneho nurangiza urahita uza hano kuri curve ahangaha, hano kuri curve uhita uza hano gutya ukongere nikabe kenshi kamere gutya. Urabona gutya ifoto yiwe ibaye nziza cyane ni gutya. Ikintu uhita ukora urahita ukanda enter ku mashini yawe gutya. Urabona ukuntu ihise imera. Urabona ifoto yiwe ihisiba, ifoto editinze isa neza cyane ku buryo buryoshye cyane. Ndakeka wabonye uburyo mbere twe twayikoze, dore uburyo tuyihinduyemo tuyikoze ifoto nziza cyane. Nimba rero iyi video igufashije kanda subscribe, kandi ndetse nimba hari n'ikindi kintu ushaka kumbwira kinyandikire muri comment, cyangwa urebe namba zanjye muri description unyandikire kuri WhatsApp ndagusubiza cyane. Rero nimba iyi video igushimishije, ciao. Uburyo basavinga ifoto urahita uza hano muri filter, ugiye kuyisavinga ugiye kuyibika uhita uza hano handitse save as copy ahangaha. Ikintu hano uhita ukora urahita uza uhitemo JPG ahangaha. Nurangiza uyite izina ushaka. Ngewe ni gutya umuyango ndayireka gutya, uhitemo folder y'ahantu iri bujye. Ngewe nahisemo ahangaha nyisavinga gutya, ndahita ngenda yo nyisange yo gutya. Ubu nibwo buryo bwiza rero beditingamo ifoto. Ciao.